Yun! Keluar dari token, Hea Friendly Evil Society tidak akan membunuh orang tak berdosa tanpa pandang bulu di sini. Nafas yang besar. Itu anjing di sebelah Black. Tidak ada pintu. Kakak senior, menurut perintahmu, tidak ada satupun mulut yang hidup. Dinasti Ming Tengah. Pemerintah dan oposisi berada dalam kekacauan. Legenda. Dapatkan token dari 6 sekte besar. Anda dapat memerintahkan Jiangnan. Langit akan gelap. Untuk penyatuan sungai. Kirim murid besar Siuran. Ambil tokennya. Kunming. Huashan. Kuil Shaolin, Gerbang Seribu Racun, semua roh dihancurkan oleh kultivasi. Token pusaka diambil. Untuk sementara, hujan darah langit berbintang. Hanya Tuan Muda Pavilion Lingyun, Jiang Liran, tersembunyi jauh di pegunungan dengan Pavilion Lingyun Pusaka. Untuk menghindari diburu. Dari dulu, masyarakat Tianxia juga telah menjadi faksi terbesar di sungai dan danau. Dalam seni bela diri, semua orang membela diri.
Hidup ini dan hidup ini. Jangan pernah pergi. Di mana Ling Yunmenshah? Saya tidak pernah membunuh wanita. Jangan dorong saya. Kemudian dia Jiang Liran menggunakan Ling Yunmenshah untuk menukar kekasihnya. Jimat Ling Yun ini adalah tanda pusaka Pavilion Ling Yun. Saat ini, Pavilion Ling Yun padam satu demi satu. Hanya saja Jiang Li terbakar untuk membalas dendam. Agaknya dia tidak akan berdarah campuran untuk seorang wanita belaka. Kehendak. Dunia adalah seumur hidup. Kami berjanji bahwa gerbang kaktus akan merawat jimat Ling Yun ini dengan baik. Jika jimat Ling Yun ini jatuh ke tangan Hea Fenli Demon Society, seluruh dunia akan berada di bawah belas kasihan penjahat besar. Berikan. Anda dan saya melarikan diri ke hutan belantara dan bukankah hutan hanya ini untuk melindungi jimat Ling Yun Ling Yun ini. Karakter itu penting, tapi Suaner dan aku. Saya secara alami tahu bahwa Tuan Muda dan kakak senior saya Cai tidak Suan adalah kekasih Cai Cai Suan kecil. Akan setuju dengan Anda saya melakukan ini. Saya ingin menggunakan phantom moment saya. Jangan. Bagaimanapun, sangat penting untuk menyelamatkan Cai Juan terlebih dahulu. Jika Anda terlambat selangkah, Siwer takut akan kecelakaan. Sumur. Kakak senior. Sesuatu yang saya inginkan. Anda membawanya kepada saya. Tidak. Gunung Salju mengirim Bai Wanli untuk berterima kasih kepada Gongzi karena telah datang untuk saya berterima kasih kepada penatua Bai karena melindungi adik perempuan tidak saya perlu. Dan melarikan diri. Tapi, sekte Gunung Salju selalu memihak wilayah barat. Mengapa? Saat ini, momok kejahatan surgawi tidak hanya membahayakan Central Plains, ini juga akan mempengaruhi wilayah barat. Mereka secara paksa mengambil token dewa salju saya, merek Tin Shan Snow, menyebabkan aku menjadi faksi gunung itu dihancurkan. Hiu hitam, dapatkan tokennya, tapi tetap saja, akankah aku dan murid-murid tuang ke ruang bawah tanah? Sekarang, dapat memecahkan api dan air dunia, hanya ada jimat Ling Yun di tubuh Childe.
Penatua Bai merasa lega. Generasi muda harus menggunakan kekuatan pertahankan rumah Ming Yun ini. Itu hanya untuk menyalahkan junior karena tidak keterampilannya jauh lebih rendah daripada pencuri tua dalam kejahatan hitam. Lihatlah dunia. Mampu melawan kejahatan hitam. Hanya master legendaris tak tertandingi Nangong yang dingin. Nangong dingin. Itu benar. Jika saya bisa mengundangnya keluar dari gunung. Ada hikmahnya. Saya tidak tahu apakah penatua Bai di mana para pendahulu Nangong Yu berada. Tidak kompeten. Bolehkah saya dihukum oleh guru? Sebagai duniaku, aku akan menjadi murid besar yang paling bangga untuk membuat kesalahan tingkat rendah seperti itu. Sudah waktunya untuk introspeksi dan introspeksi. Ini semua salahku. Bahkan tempat perlindungan terakhir kami telah dihancurkan. Ling Yunfu itu penting. Tapi tanpamu. Sungai dan danau yang sembrono makmur. Siapa yang harus diajak bicara? Anda harus berterima kasih kepada saya. Jika bukan karena kecerdasanku, Ling Yun diangkat dari tas. Saya khawatir Ling Yunfu telah jatuh ke tangan Heavenly Demon Society. Dalam satu kata, selama Ling Yunfu ada di sana, kami berada di Pavilion Ling Yun ada di sini. Itu benar, di mana Anda berada, itulah rumah kami. Guru. Master. Anak. Sekakmat. Sang majikan memerintahkan agar tidak ada yang masuk tanpa izinnya. Saya tidak melakukannya dengan baik hari ini. Memprovokasi tuannya untuk marah. Ini sup teh yang baru saja saya goreng. Mohon juga minta guru untuk meminumnya selagi panas. Sister Cai Xuan, ini akan baik-baik saja. Dia baru saja diracuni oleh Heavenly Evil Society. Racun ini adalah bantuan eksklusif dari Heavenly Evil Society. Orang-orang berbakat di sungai dan danau sangat beracun. Saya percaya bahwa seseorang harus dapat menghilangkan racun ini. Nah, ekor kecil dan ini pergi untuk mengepak tas Anda. Apa misterinya?
Nangong Lao. Bagaimanapun, dia masih kalah dari Lao Buddha. Tuhan. Satu. Tuhan. Satu. Jika penawarnya besok siang, saya akan pergi ke restoran Feng Yun. Token yang saya peroleh hilang. Para penjaga juga terluka parah. Siapa yang begitu berani? Menurut murid yang terluka, Yesus. Liu Yunfu bisa dibawa. Beri aku jimat Ling Yun. Saya memiliki satu hal di pikiran saya. Aduh, kedua petugas tamu itu terlalu kecil untuk memasuki ruangan yang jika salah, kecil, dan itu mereka benar-benar dan malu. Itu berhenti.
Dia juga melukai saudaranya dengan tangannya sendiri, melakukan pemberontakan besar seperti mengkhianati guru. Saya tidak pernah memiliki seorang guru, beberapa hanya musuh yang tidak berbagi langit yang sama. Saya hiu hitam. Benar saja, saya tidak melihat orang yang kamu bisa berada di sisiku. 10 tahun kesabaran. Serahkan token. Orang tua, kamu menghindarkanmu dari kematian ketika kamu membunuh orang tuamu. Serahkan token. Maka Anda harus bertanya kepada roh surgawi orang tua saya apakah mereka setuju. Menggigit lebih dari satu bisa mengunyahmu. Orang tua hari ini. Dan menghancurkan Anda, penipu dan perusak leluhur, bersama-sama. Sisa-sisa pavilion Ling Yun. Jangan melibatkan orang lain dalam dendam antara Anda dan saya, Kum. Nama lelaki tua itu yang Anda sebut juga. Jika kalian berdua tidak mengembalikan 6 token kepadaku hari ini. Ekor kecil. Ekor kecil. Inilah yang terjadi pada Anda. Hiu hitam. Saya akan bertanya tentang ekor kecil itu. Anda tidak bisa lepas dari kesalahan atas kematian ekor kecil. Tidak heran dia sangat lemah, tetapi dia ingin mati. Jika dia tidak mengganggu rencanaku hari itu, mungkin aku sudah membalas dendam. Penawarnya ada di sini, ambil dan berikan padanya. Terima kasih. Tidak, terima kasih. Ini hanya setengah penawarnya. Itu hanya bantuan sementara dari kekhawatiran hidup. Setengah dari penawarnya. Aku akan memberimu semua sisa penawarnya setelah selesai. Kakak senior. Cher masih menyukainya sebelumnya. Anda adalah orang yang sangat kecil. Peri, setelah Anda detoksifikasi, ayo kembali ke gunung dan hutan. Kita menjauh dari benar dan salah. Pergi untuk menjalani kehidupan kita yang indah. Bagaimana itu? Kakak senior, apakah kita akan memiliki hari itu? Percaya padaku. Pasti akan ada. Aku akan memberimu semua sisa penawarnya setelah selesai. Apa rencanamu? Rencana saya adalah agar Anda dan saya bergabung, menjadi kuil di balik token. Kemudian bunuh Black Evil bersama-sama. Selamatkan kami. Sumur.
Orang apa? Anda berani kembali? Mengapa Anda tidak berani? Jangan melapor ke master dengan cepat. Beritahu tuanmu, jika dia masih menginginkan token itu kembali, temukan di sini. Keterlaluan. Aye. Dia berkultivasi. Beraninya kau mengabaikan Heavenly Evil Society-ku seperti ini. Trik serangga ukiran yang saya curi dari saya. Dia bahkan mengeluarkannya dan memainkannya. Bagaimana kabarmu? Bukankah itu? Itu benar. Itulah rahasia token yang Anda inginkan. Tidak. Ini benar-benar tidak mungkin. Ini benar-benar tidak mungkin. Kurang hitam. Anda benar-benar berpikir Anda satu-satunya di dunia rahasia di balik token. Baiklah, depan. Orang tua itu ingin melihatnya. Bagaimana Anda menghadapinya? Cepat. Anak. Anak. Dan kemudian dia mencoba melindungiku.
Cher, jangan khawatir. Saya pasti akan membalaskan dendam penatua Bai. Anda telah menyeberangi sungai di lumpur, dan Anda tidak dapat melindungi diri besar lainnya. Hiu hitam. Anda tercela. Keji. Anda mencuri kungfu orang tua itu. Bukankah itu tercela? Saya untuk seni bela diri. Anda pergi untuk mendominasi sungai dan danau. Tidak ada perbedaan antara benar dan salah. Haha. Apa kotanya? Mengapa? Orang tua itu hanya bertekad menyatukan sungai dan danau. Ini ada hubungannya dengan keinginan bengkok Anda untuk membalas dendam pada orang tua itu. Ada perbedaan mendasar. Lagi pula, jika bukan itu, penghalang jalan yang merugikan diri sendiri datang untuk menghentikan mereka. Bagaimana orang tua itu bisa mengambil nyawanya? Tapi kamu dengan patuh menggantikan orang tua itu. Buka. Pengkhianat itu. Orang tua alami. Biarkan kekasihmu pergi. Lakukan. Penawar sebelumnya tidak umum, tetapi semua. Tunggu saja untuk melihat mataku. Ini adalah perseteruan pribadi antara naga dan kejahatan hitam. Bisa, dan itu tidak ada hubungannya denganmu. Putra, kamu. Kakak senior. Maaf. Maaf. Aku tidak bisa kembali ke gunung dan hutan bersamamu. Jun'er. Masih banyak yang harus kita lakukan. Aku belum menikahimu. Suer, tunggu, aku Suaner. Kakak senior. Aku bisa mati di dadamu. Cukup. Pasti ada jalan, bukan? Pasti ada jalan, bukan? Anda berbicara. Pertunjukan ini pisau Li Qian Kun, tapi tidak ada mayat. Namun, dapat disuntikan langsung ke tubuh manusia. Pada akhirnya, itu akan menyebabkan organ dalam gagal dan mati. Tidak mungkin. Cher, tunggu sebentar, pasti ada jalan. Dokter anak. Kamu berjanji padaku bukan karena aku. Serahkan apa yang harus Anda lakukan. Beruang. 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 Cher, Cher. Bangun, Cher. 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 Saya akan mendapatkan token kembali. Pelan-pelan. Mengeluarkan perintah pengejaran dan pembunuhan. Benar. Tidak ada belas kasihan untuk membunuh. Saya akan menunjukkan kepada dunia. Mengkhianatiku hitam. Sungguh takdir.
Saat itu, orang tuaku juga terbunuh oleh pedang hitam di lengan bajunya. Saya telah menanggungnya di sisinya selama lebih dari 10 tahun untuk suatu hari membalaskan dendam orang tuanya. 10 tahun yang lalu, Paviliun Lingyun hancur secara tragis. Aku sudah lama lupa seperti apa rupa orang tuaku. Itu peri dan ekor kecil temani aku untuk melewati. Apa itu? Jangan tersinggung. Permisi. Ini semua salahku. Saya pikir saya telah berlatih seni bela diri yang tiada taranya pada Chia Token. Anda bisa melawan kejahatan hitam. Aku seharusnya tidak menyapumu. Anda dapat yakin. Aku akan melakukan apapun untuk memburu Black Shari. Biarkan mereka membayar hutang mereka. Anda sama sekali bukan tandingan Black Sai. Ayo. Sebenarnya, tidak ada Anda. Black Shari juga akan mencari token. Bunuh kami semua. Orang yang benar-benar membunuh Cher. Ini saya. Token ini. Terserah Anda untuk mengembalikan 6 sekte besar. Apa yang harus dilakukan? Bisa dilakukan. Saya melakukan semuanya. Depan. Terserah Anda. Bagaimana keadaanmu? Mengapa Anda menyelamatkan saya? Karena kaulah satu-satunya yang terjaga untuk dapat menjawab saya. Apa totem di dadamu? Ini adalah simbol masyarakat dunia. Apa yang? Menurut Sa Hitam, hanya ada muridnya sendiri agar memenuhi syarat untuk memberikan semuanya. Menunggumu. Saya tidak tahu bahwa Black Shar adalah orang yang membunuh orang tua saya. Sampai hari bar MIG saya. Dia secara pribadi membunuh totem yang sama seperti yang dia lakukan untukku. Saya baru tahu. Karena aku telah menjadi pencuri selama bertahun-tahun. Logo orang tersebut. Baik itu di pergelangan tangan kanan. Kembali pada hari itu. Saya melihat pria bertopeng dengan lambang ini di pergelangan tangannya. Di depanku.
meracuni orang tuaku, menyebabkan pavilion Ling Yun saya hancur. Meskipun seni bela diri hitam jahat tapi tidak ada pengekangan. Saat itu, dia bertarung dengan Nangong Leng di Huashan. Pertempuran berlangsung 3 hari 3 malam. Jika bukan karena penggunaan racun kejahatan hitam untuk saya khawatir dia sudah mati di tangan Nangong Leng. Gedung Nangong. Itu ada di seluruh dunia. Mampu melawan kejahatan hitam. Hanya ada master legendaris yang tiada taranya. Nangong sudah bangun. Pegunungan utara dan selatan semuanya dipatroli. Tidak ada yang terlihat. Oke di sini. Itulah legendanya. Bibi ini sopan. Saya tidak tahu apakah saya bertemu dengan seorang pria berpakaian biru di dekat lembah. Bibi ini, kami di sini untuk mencari Nangong Lenggao dan meminta sesuatu yang penting. Ini masalah dunia. Tidak ada yang dingin di istana selatan dan panas di istana utara. Hanya saya sebagai wanita tua. Terima kasih banyak. Saya akan pergi ke sana dan bertanya. Pernahkah Anda melihat pria jangkung berbaju biru? Bibi ini sopan. Lihat sudah berapa hari Anda mencari gunung ini. Saya menyarankan kalian berdua untuk kembali. Akan untuk terus seperti ini. Apa yang dikatakan bibiku sangat benar. Kami telah berpatroli di sekitar sini selama beberapa hari. Tapi tidak ada kabar. Saya mendengar bahwa master ini ada di adalah seorang sini. Master. Bibiku tinggal di sini. Saya tidak tahu apakah Anda bisa memberi saya beberapa saran. Nangong Leng, tidak juga. Namun, saya mendengar bahwa ada tempat tersembunyi di gunung di belakangnya. Saya tidak tahu apakah itu akan membantu Anda. Aye. Sumur. Temui para senior. Generasi muda memiliki mata dan tidak ada sesuatu yang menyinggung. Maafkan aku. Pendahulu. Misalnya, pintu hari ini merajalela dan kejahatan hitam membunuh orang tak berdosa itu menyebabkan tanpa pandang sungai dan danau menjadi badai. Generasi muda berani mengajak para senior untuk keluar gunung.
Saat ini, satu-satunya cara untuk melakukan ini adalah mencobanya dengan metode radikal. Tapi, saya punya satu syarat. Guru, katamu, bahkan jika ada 10 syarat, magang setuju ya. Nyalakan e-paper. Tidak baik. Kami diracuni. Jadilah kamu dengan segala sesuatu.
Pergi ke tepi. Tunggu sampai kita membunuh orang jahat itu. Saya tidak tahu tentang Brother. Kemana kita pergi dari sini? Dunia ini besar. Empat lautan adalah rumah. Ambil langit sebagai penutup. Bumi itu baik, dan langit tertutup. Dan bumi untuknya. Jika langit dan bumi ini ada di dunia, tidak ada lagi keluhan. Saya akan mengikuti saudara laki-laki saya, mimpi sebagai kuda. Di mana ada orang, di situ ada sungai dan danau. Itu tidak adil. Dunia ini besar. Bagaimana Anda bisa mengelolanya? Jangan berusaha untuk membantu dunia. Minta saja hati nurani yang bersih. Semuanya, diamlah. Saya percaya, di bawah kepemimpinan kepala, kami akan lebih cepat daripada sebelumnya. Saya berharap Anda merebut kembali 6 kartu. Masyarakat jahat surga, cepat atau lambat, sungai dan danau akan oleh karena itu, anak-anak kecil akan memberi selamat kepada kepala keluarga kepada kepala sekte karena telah menjadi pemimpin pertama aliansi seni bela diri. Dia sebelas gerang mungkin selamat kepada kepala sekte. Dia sebelas sang. Hai telapak tangan. Dia sebelas sang. Hai telapak tangan. Dia sebelas sang. Maka Anda datang. Baiklah. Aku hanya ingin pergi ke orang tua itu untuk menemukanmu. Hum. Orang tua hari ini. Dan itu akan dilakukan untuk Anda. Langit. Dua. Kamu. Di mana saya belajar kungfu bulu, saya benar-benar berpikir saya bisa membunuh orang tua itu. Khayalan. Kebencian baru dan kebencian lama harus surgawi. Kalau begitu lihat saja, apakah Anda memiliki kemampuan untuk melakukan ini? Ugh!
Aye. Apa itu? Sekarang Black Share sudah mati. Balas dendam telah dibalaskan. Apa rencana untuk saudara di masa depan? Saya mengatakannya.
开国大将清玉，居功自傲，骄横跋扈，因不满古月被诛，曾口出狂言：“文官无善果，武将无善忠，其善立私君。”与朝廷命官勾连欲密，欲密谋为逆，有兵符及往来书信为证。清玉案东窗事发。 郑荣啊，你们兄弟二人此案立得头功，圣恩嘉奖，今日你们就升做总旗吧。谢大人，谢大人。
这有什么不好意思的，赶紧圈去给我爹，让我爹瞧瞧，也让他老人家高兴高兴。爹，义父，义父，爹，你看他们两个穿着身飞鱼服，是不是很精神啊？哈哈哈！哎呀，精神，等换上白蟒就更精神了。哈哈哈！ 站住！你偷东西！谁让你偷东西了？不错，给你一点教训，以后还不敢偷了！放开我！ 我踹死你！爹，娘，儿子今天有两件好事情，想跟您二老念叨念叨。老二的婚事近了，灵儿姑娘很乖巧，又长得漂亮。杨大人待我们兄弟俩一如既往。老二有这个丈人，飞黄腾达，早晚的事情。 还有，我们兄弟俩都立了大功了，现在是总旗，这一身叫飞鱼服，上面绣着龙，很气派，这也算是穿上官衣了，爹。 您二老还活着的时候，咱们处处忍气吞声，低三下四，过着杞人忧天的日子。今天儿子在您二老面前发誓，以后咱们郑家人不管走到哪里，都会高人一筹。 你不是最喜欢冰糖葫芦的吗？啊，我吃。你是不是有什么心事啊？没有啊。最近你什么都不跟我说，你刚去锦衣卫的时候可不是这样的。哎，灵儿，你听我说，我错了还不行吗？那你说，你错在哪儿了？我都告诉你。我不想听。 哎，灵儿，灵儿，如此，我是有些看清这两兄弟了。
你干嘛跟我说这个？吓死我了！我就说我不告诉你吧。哼，我不理你了。哎，那咱们说点开心的事儿吧。什么开心的事儿啊？我想，我想什么想？再不说我就走了。我想让我哥去你家提亲。你说什么？我听不见。 当年杨大人举荐我出任锦衣卫指挥使，时至今日，下官仍是诚惶诚恐啊！如此渊源，按说你们兄弟二人来到锦衣卫，就应免于考核。只是，哈哈哈，这锦衣卫制度森严，杨大人恐怕。
这兄弟二人都是杨大人的养子。回督主，是这样的。那接下来该如何打算？杨大人，方明山，郑家兄弟。 方大人，青玉大人虽为开国功臣，但谋反之事却已坐实，此案前所未有。龙颜震怒，将圣旨。凡牵连青玉案者，无论权贵官职，若犯法，与庶民同罪。经查实，一律处以极刑。 并没收全部家产，株连十族。若有违抗者，可先斩后奏。为避免涉案人等畏罪逃跑，必须要在10日之内结案。是。此案立功者，必定飞黄腾达。望诸位一定打起精神，不得有失。 我等必定竭尽全力。午餐时，贵总堂、贵氏一门，经查实，参与青玉谋反案，交由萧总旗。卑职领命。户部梁大人一门涉案，交由钱总旗。卑职领命。 礼部侍郎刘龙一门，陈清言一案，交由郑董琦。卑职领命。大家还有什么疑问吗？没有。好，立即行动。是。郑荣。 你留一下。礼部侍郎刘龙刘大人，一向公正廉洁，怎么会牵扯进谋逆大案？志良，出发了。大哥，怎么了？没事了，没事，赶紧走吧，别让嫌犯逃了。 这查办刘龙一案，交给郑荣是颇有交情啊。<笑>不是不妥，是再合适不过了。如果杨大人能够站在我们这边，哼哼，一定成功。<笑>快走。 刘家从未受过青玉半点恩惠，谋反之事，老夫更是全然不知。你们有何证据说我刘龙参与谋反？我等奉皇命办案，刘大人即使有冤，也先跟我们回去再说。昏君，真是昏君呐！大胆，竟敢辱骂皇上，罪加一等，统统带走。别动！ 不能拿走，这是祖上留下的，不能拿走啊！刘龙所有财物均有谋反之嫌，必须带走。你起来！儿子，儿子！所有人，通通带走。
这么晚了还不睡啊？睡不着，出来透透气。今天在刘宅时，你就心不在焉的，出什么事了？大哥，锦衣卫这差事，我不想干了。为何？锦衣卫应该是杀该杀之人。 对于守护村铁的人，我下不去手。那些都是违抗皇命之人，都是该杀之人。这次清玉案，皇上震怒，我们是奉皇命办事，你多虑了。大哥，是皇命吗？刘龙满门抄斩，就没有可能是方大人的意思？别胡说，锦衣卫只接受皇命办事，这你还不清楚吗？ 我只是实在想不通。正良，我们是亲兄弟，你心里怎么想，我再清楚不过。我们从小就到处流浪，靠别人的施舍长大，是义父收留了我们，才有了今天。我必须要给郑家祖上增光。 要让我们兄弟飞黄腾达。可是大哥，我心里实在是很乱。等这个案子结束了，一切都会好的。好了，别多想了，早点睡。 这正应了那句话：“欲速则不达。”这方明山也是太过心急，而且手法也不高明。这样的盘算，怎能成就大事呢？督主，这刚刚几日，官场风云涌动，颇有怨声载道之势。此时如果推波助澜， 不久，定能将方明山押送大理寺。这清玉案乃天赐良机，若只是扳倒一个方明山，岂不浪费了？再说，他官居锦衣卫指挥使，正督办清玉大案，此时 正受着圣上百般器重，虽说我是受皇上差遣，暗地里壮大东厂的势力，也不能凭着捕风捉影的传言就治罪方明山。手中必须有真凭实据，才能一击致命，不然功亏 一篑，督主，这真凭实据。
这件事情现在该派上用场。全都给我跪下！大人，犯人已经全部带到，所有物品封好，直接送回。是。大哥，听说赵玉已经装不下犯人了。方大人有令，依皇上旨，所有犯人无需审讯，押回去，直接处以极刑。大哥，你说什么？别说了，走吧。大哥，参事，参事，您的信，谁送来的？不知道，就说是给您的。看到了，看到了，你抓到了吗？耶！快给我看看。来。哇，这鱼长这么大，多不容易啊！多大吧？我们还是把它放了吧。啊，好，听你的。你看，他走了。正阳，你最近总是不开心，弄得我也不开心。如果我什么都不是，甚至说只是个普通的渔夫，你还会嫁给我吗？无论你是什么，我都会嫁给你。回去吧，别胡思乱想了，明天就会过去的。嗯，等这次的事情结束之后，我就让我大哥去提亲，到时候我退出锦衣卫，求一个安稳的差事。回去吧，早点睡。令公子当时慌忙失措，还是留下了证据。你买通府衙，判令公子无罪。可怜那位女子啊，命丧黄泉，做了孤魂野鬼。吴参事啊，你知道的，当今圣上最不容的就是官官相护，欺压百姓。大人，刘大人，你开恩，你开恩呐！我们吴家就这一根独苗，我也没有办法呀。嗯，我能理解，也体谅吴参事的心情。可是，这大理寺能像本官这么开明吗？刘大人，刘大人，请您高抬贵手，我无职，甘愿为您做牛做马，您开开恩呐，大人。
幕府家眷已拿下。找了一个孩子，立即搜查。娘，娘，别扔下我！快走，快走，抗旨不遵，罪加一等。别扔下我！大人，放过我们的孩子吧！放开我！放开我！求求你放过我们的孩子吧！闪开！小梁，干什么？大哥，孩子还小，放过他吧。放下他。大哥，小梁，把孩子放下。清玉案牵连官员如此之多，这方明山的锦衣卫下手未免有些太重了。千万不可以乱说，这方明山可是杨大人保举的。刘龙乃是杨大人的故交，这次都未能幸免，看来杨大人是支持方明山的。咱们少说两句吧，免得惹火上身。少说两句，走走走走走走走走。均已按照大人吩咐送到几位大人府上。只是除了杨大人，我自有安排。去吧。郑总卿，方大人，卑职已将名单上的案犯全部捉拿归案，请大人示下。哎呀，郑总卿啊，果不出我所料，你雷厉风行的办案作风。本官很是欣赏啊。多谢大人夸奖，郑荣应当尽心竭力。哎，快起来快起来。哎呀，郑荣啊，你是没有让我失望，可是你要知道，本官也是一直把你当作我的子侄心腹啊。大人待我恩重如山，郑荣自幼命苦，一心想为郑家光宗耀祖，日后还请大人多多提携，郑荣定当肝脑涂地。哎，快快请起，快请起。千万不可以乱说，这方明山可是杨大人吗？刘龙乃是杨大人的故交，这次都未能幸免，看来杨大人是支持方明山的。管家，大人，这吴职果然有些用处。朝中都有什么举动？回禀都主，您安排的及时。杨尚书今日上朝，也听到了各位大臣对方明山的议论。这一次，方明山将措手不及了。嗯，这杨大人乃是方明山的恩师，一身的正气，眼里容不得半粒沙子。你说，这杨大人的两名义子，是不是就该出场了？郑良，今日难得清闲，来，咱们兄弟俩喝一杯。来，今日方大人特意夸奖了咱们兄弟，
青玉案马上就结束了，方大人还会为咱们兄弟俩请功。到时候，咱们兄弟俩穿上白蟒，就一起。哥，今天那个孩子呢？来，等到时候咱们兄弟俩穿上白蟒，一起回趟老家，给爹娘磕头。哥，咱不当锦衣卫了，好不好？杨大人到。杨大人有失远迎。不必多礼，进去说吧。啊。程良，你现在眼里还有我这个大哥吗？哥，长兄如父呀，没有你的话，我可能活不到今天。可是咱们没当锦衣卫的时候，活得多快活多自在啊。现在呢，我没有一天过得开心。弟弟，你别忘了，你别忘了咱们以前过的什么日子。那个时候咱们连一顿粥都喝不上。我就记得那时候你手里拽着一块硬馒头，一整天都舍不得吃。是，可是那一切都过去了，咱们现在就算不当锦衣卫也可以凭力气吃饭，咱哥俩就算是打鱼为生也算是堂堂正正啊。哥，你想得太简单了，这和过着让人瞧不起的日子有何区别？哥，就是因为咱们小时候过着那样的日子，所以咱们现在才不能昧了良心。行了，别说了，咱们手中的刀不能对着手无寸铁的人呢。正良，你是在教你大哥怎么做人？不是，我是怕你越陷越深。哥，你不觉得我们现在都快变成魔鬼了吗？哥，哥，方明山啊，在，好久没来这里了，和以往似乎有所不一样了。恩师，学生愚钝，请您明示一二。这屋里的摆设如同以往，这空气的味道变了。恩师，您这是说笑了。人静则物静，心浮则物躁。恩师，学生不敢向恩师有任何隐瞒，但是你无需对我解释。锦衣卫一直听命于圣上，我无权过问。但是我这次来就是想提醒你，做人要问心无愧，才能面对上天。弟子怎敢愧对恩师的教诲？恩师在朝中的地位如日中天，学生怎敢有辱师门呢？你不敢？这次青玉案，你排除异己，收买人心，还仗的是我的学生，你简直是有恃无恐。朝中人认为，是你我妄图扰乱朝纲。恩师，此言差矣。我一直为恩师马首是瞻，谨小慎微，不敢造次。恩师，我们一向和睦，您可不要听信朝中那些小人之言呐。明山与恩师永远都是同进同退的。哦，恩师，这是学生送给您的礼物，
请您过目。你以为你的所作所为可以逃避所有人的眼睛吗？你妄想利用我。北郊。是。督主，您是要进宫？去督察院，从后门走。是，督主。还当我是义父吗？义父大人，若正容有错，请义父责罚。我要替换身子。从小是怎么教你的？做事要问心无愧。孩儿不敢忘。不敢忘？你从小孤苦无依，跟郑良相依为命。我知道你想闯出个天下给世人看看，郑家兄弟不能再被人踩在脚下。可是此次清玉案，方明山虽奉皇命办案，却想趁机铲除异己，乱杀无辜，妄图要控制朝堂，其野心勃勃，搅动朝纲，颇为浑浊。义父，我只是奉命行事。奉命行事是不假，但一旦落入他人口实，我也难保你性命。义父，锦衣卫是为皇上办事，其结果真的会有那么严重？必须未雨绸缪。我想让你离开方明山，退出锦衣卫，不再助纣为虐。大哥，大哥，你就听义父的吧，我跟你一起离开锦衣卫。等到清玉案之后，抱歉你官升一级啊。多谢大人，请大人放心，我郑荣一定尽心尽力。义父在上，恕郑荣不能从命。大哥，郑良，你真的想好了吗？啊，卢大人啊，杨大人，请。杨大人是要过问清玉案？圣上因清玉谋逆震怒不已，身体抱恙多日，绝非最佳时机。莫非杨大人是有何真凭实据在手？卢大人明察，现在尚无任何证据。此次锦衣卫奉皇命行事，捉拿嫌犯，株连十族，牵连甚广，但其中一些官员凭本官判断，绝无谋逆可能。江大人，事已至此，挽回断无可能，还是等过了这一阵再从长计议吧。杨大人私下请督察院卢一尺过府议事了。什么？
这杨大人不会是要搬出卢御史吧？圣上对卢御史可是百般信任呐。您在朝中如日中天，大理寺及各部都为大人马首是瞻，只有这卢御史从未把大人放在眼里。这督察院要是查上清玉案，岂不是……这样，你给我盯紧一点，有什么情况，马上向我汇报。是，大人。告辞了。见你官升一级，退出锦衣卫，不再助纣为虐。督主，现在已证据确凿，万事俱备，为何督主迟迟不肯抓人？我知你是想报那晚之仇，但是方明山倒了，这兄弟俩还有杨大人这个义父，欲成此事，这二人不可或缺呀。卑职愚钝，请督主明示。其实不只是我，方明山也在利用这兄弟两个。自有我东厂为皇上效力以来，朝堂之上反对之声不绝于耳，这兵部尚书杨大人几次向皇上谏言要取消东厂建制，想要扳倒他，那么他的两名义子又恰好身在锦衣卫，你说这两人是不是也很重要呢？去准备一下，我要去见见这个吴直了。是，督主。郑龙啊，我看这几日你愁眉不展的，是不是有什么心事啊？大人，此乃小人家事，不足挂齿。啊，哎，对了，你自从来到锦衣卫，日夜办案，是不是很长时间都没有去看过你的义父杨大人了？我刚去过杨府。哦。是不是杨大人那边有什么事？我这老恩师啊，也才来过我这指挥使司。老恩师对我指点一二，让我受益匪浅呢。只是这皇恩浩荡，锦衣卫定当忠贞不二，才不辱皇命。但职责所在，忠孝又岂能两全呢？大人，您对皇上忠心耿耿，天人皆知。哎，不，今天跟你说多了，不要在意，不要在意。方大人，郑良，你这是……我想离开锦衣卫。闭嘴。哎呀，郑荣，让他把话说完嘛。啊，郑良，你想离开锦衣卫是为了何事啊？回大人，我想迎娶杨大人千金，不想他为我担惊受怕，所以想要离开，望大人批准。哦，好事儿，好事儿。郑荣，你这个大哥怎么当的啊？这么大的事情都不跟我说一声。我呀是一定要去讨杯喜酒喝的啊。郑良，这样
你啊，先回去准备婚事啊。至于离不离开锦衣卫，咱们以后再商量。大人，这还不退下？退下！哎呀，这是家事，但是也是我们锦衣卫的事啊。请大人放心，我一定会处理好的。郑荣啊，青玉案远远没有结束，你们兄弟二人千万不能功亏于篑呀！啊，大人，郑荣随时恭候您示下。郑荣告退。我许诺你的，事成之后一定会做到。但是若有差错，无惭事休怪本官翻脸无情。老爷，去吧，我先下去了。督主，按照您的吩咐，账册已经交到杨大人手中。还有什么动作？我且不知，但鲁御史在杨府谈了两个时辰。两个时辰，大人，当断不断，必受其乱呢。
上密旨，卢御史参与谋乱，而且私通外敌，现命你即刻去刺杀，不得有误。还有，千万不可暴露你锦衣卫的身份。现在吴参事已经查明了卢御史的动向，你即刻行事。属下遵命。今晚亥时，远征前。卢御史派人来接爹爹顾府议事，才不到一个时辰，就送来了这张纸条。你有没有看见我是谁？我当时只顾上去找你，没注意。杨小姐，节哀。郑大人，我们要对杨大人进行验尸。我义父胸口中刀，没有其他伤口。东厂奉命彻查杨大人被刺一案，让仵作验一下也是应该的。你们谁都不许动我爹。灵儿，为了查明凶手，让他验一下。来，得罪了，开始吧。手上轻点。这是什么？这是重要的证物，我要回去将它和验尸阁木一起上交，由督主定夺。走。你见过那本册子吗？没有。大人，兵部尚书杨大人遇刺已没。东厂督主刘清负责彻查此案。什么？杨大人？是。吴参事，快去把吴参事给我找回来。不到吴参事。大人，是的，我们四处找过了，未见其踪影。我们还去了吴参事家里，空无一人。他邻居说，昨天夜里他们全家都搬走了。我明白了。好你个吴直啊，这都是你干的好事。你这是在帮着谁在算计我呢？大人，您说什么呢？
马上去找吴植，所有人。大人，所有人吗？对，所有人。是。郑总旗，切莫动刀，借一步说话。快，大哥！哎，看见我大哥了吗？没看到。你们这是要干嘛？方大人有令，所有人去抓捕吴植。请。郑总旗，久违了。刘督主，找我何事？我想帮你。奉皇命，兵部尚书杨大人被刺一案，由东厂稽查。杨大人死时，怀中揣着这本账册，你不想看看吗？与我何干？与你何干？郑总旗，此番这一身打扮，是要去哪里公干呢？恐怕你此时心中比我还清楚，方明山为何派你去刺杀杨大人吧？那可是他的恩师，你的义父啊！胡说！慢着。你此时去找方明山，岂不是给他机会销毁证据吗？什么证据？你就是证据。大哥，账册直指方明山贪赃枉法，即是物证，指派你去刺杀杨大人就是人证。若自己送上门去，他一旦杀了人，可就是死无对证，有恃无恐啊。我横竖都是一死，此仇我必须要报。哎，看你是个聪明人，怎么就想不明白呢？不用动刀也一样可以报仇。这么说吧，你做人证再加上物证，他方明山可就在劫难逃。事后我尽全力保你不死。刘大人，你怎么知道我刺杀的是我义父？倘若我知道刺杀的是我义父，我怎么会去找方明山报仇呢？你义父死于非命，出了这么大的事，昨晚你却不在杨府，今日又是这一身装扮出行。郑总旗，你腿上的伤挺重吧？又是何时受的伤呢？要说你畏罪潜逃也不为过。至于
你是否知道刺杀的是谁？只有你和方明山心中最清楚了。和你多说无益。让开！让开！我奉命办案，若你做人证，大仇可报，我捉拿方明山归案，回复皇命，这岂不是最好的选择吗？方明山蓄意杀害朝廷重臣，证据确凿，择日处极刑。凶手郑荣逢日押入大牢，等待问审。我朝廷命官，你别乱来啊！你杨大人义子，亏你还记得起我义父。杨大人被杀和我毫无关系，你别乱来啊！我义父坐着你的轿子被杀了，你又亲临了圣旨，抓了方梅山。你告诉我没有关系，我信你吗？那都是忠诚。
都主，刘琴和方明山之争，我是被逼的，要不是你义父死，那就是我死。说，到底是谁要杀我义父？我只是听了刘琴的吩咐，拍了轿子。我没想到方明山胆大包天，胆敢谋害朝廷命官。那轿子里的人要是我，那死的就是我了呀。现在皇上震怒，我敢说这事跟我有关系吗？看来你是不见棺材不落泪了。说，杨大人对东厂的存在一直不满，多次向皇上进言取消。刘青视你义父为心头大患，他掌握朝廷所有官员的秘密。不是。受到暗中控制的人少之又少，方明山利用清玉案排除异己，形势太过张扬，才会造成今天朝眉之争的局面。刘青，此事是道高一丈，我们都是棋子，迟早是要被棋子。督主，这方明山已被押入天牢。此案已结，只是这郑荣虽然指认了方明山，但是他杀了杨大人，按律当斩，不知是该杀还是不该杀。这郑荣倒是个人才，若是能为我所用，倒还是件幸事。督主的意思是不杀。刚才你不是已经说过了吗？遵命。督主，郑荣刺杀杨大人一案三司会审，竟然赦免了他的死罪，把他发配到北疆了。竟有此事？督主，千真万确啊。先莫要慌张，自乱了阵脚。这是哪里出了纰漏了呢？督主，必须当机立断啊，不能留后患。不可操之过急，先等他出了城，寻一个僻静的地方，
不能留下丝毫痕迹。卑职领命。郑家兄弟果然命大，胆子更大。你们绑了我的人，又闯我的东厂，是何用意呀？刘青，你不是最善于算计吗？这还不清楚？哎呦，你们俩不就是想翻案吗？我倒是想知道，你俩就这样闯进来，真的是不怕死吗？大哥，少跟他废话，你个阉狗，还不交出证据来，我杀了他！杜主，救小人啊！杜主，这个废物，我早就想杀了他，杀吧。你们又不傻了，我替你们杀。杜猪，
你们俩呀，就是执迷不悟，否则还是有条生路的。都是一战，但是你先走，见我的义父。
Thank you.